Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pado malam kini kami maimbau atau manyeru kapado anak-anak nan ado di nagari, baik di kampuang, baik pun di dusun apo di koto, yaitu sabagai panduduak alam Minangkabau. Kini, kalau kito caliak, perkembangan di zaman kini, dek karano zaman modern, di dunia lah canggih, sehinggo dasar awak dulu lupo, yaitu tandonyo kito urang Minangkabau, tantu ado bahaso Minangkabau. Betul. Nah, jadi kini nan bahaso Padang urang nan pandainyo. Iyo, iyo. Nah, jadi nan bahaso Minangkabau ko payah. Jadi, kecek bahaso Minangkabau ko, tahu jo bayang jo kiasan, tahu dirundiang kato sampai, kan itu nan Minangkabau. Jadi, walaupun kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko, tapi urang tahu jo artinyo. Tapi kalau zaman generasi kini mungkin lah ndak tahu tu lai doh. Nan baliuang ndak jaleh dinyo doh. Kalau nan camin malai tantu jo, tapi nan baliuang ko ndak jaleh urang kini tu. Jadi nan sabananyo nan kok diambiak ka filsafat, nan baliuang tu sanjato tajam, ya. Sanjato tajam bareknyo sakitar 7 kilo basi tu. Mato baliuang tu sagadang ko. Tu nan diambiak panarah kayu, diumpan jo kaki di muko. Macam itu urang dulu tu kok kilek baliuang ka kaki. Jadi kalau dak hati-hati mamakai, ya, putuih tulang kariang nyo. Tu nan dikecek ni, akhirnyo dibuek jadi filsafat, kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko. Walaupun nan lain nan dicaritokan, itu tujuannyo sabananyo ka untuak diri masiang-masiang, ya. Tu nan dikecek kilek cek baliuang ka kaki tadi tu. Walaupun nan lain nan nyo kecek urang. Contoh kini ka. Si Jun lah. Si Jun ko sumbang karajonyo. Ni sebut sumbang ko salah pandang mato. Tu sumbang namo tu. Jadi sumbang karajonyo salah pandang mato, tu sumbang. Contoh, nyo bawa anak gadih urang di ateh Honda, tapi duduaknyo dak taratik atau dak sopan atau pakainyo dak salasai. Itu namonyo sumbang. Lah jaleh nyo alun muhrim dah, tapi nyo lah labiah daripado urang suami isteri di ateh Honda tu. Itu tu lah sumbang namo tu. Bako nyo carito urang nan tadi tu, kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko. Oh, rupo tadi den maliek, ya. Ado sabagian urang lalu di jalan ko tadi, ya. Tapi dak sopan pakainyo doh. Itu kan dak ado nyo sabuik urang. Tapi urang nan lain nan mangarati tu arihnyo tu. Arihnyo. Oh, jadi rupo ko, jadi kalau itu karajonyo bantu di dalam adat sumbang namonyo keceknyo. Nah, jadi awak tu harus sadar. Nyo sabana nan dikeceknyo urang lain, tapi nan sabana tujuannyo ka awak ko, dek karano awak pernah nampak dek nyo model itu. Tu nan dikatokan bahasa Minangkabau. Pek bahaso Minangkabau ko dak buliah tapek langsuang sajo doh. Harus pakai kiasan, ya, Kak? Harus pakai kias, ya. Kan itu nan dikecekan, tahu dirundiang kato sampai, tahu dibayang jo kiasan. Kan itu. Takilek ikan dalam lubuak, tantu jantan batino, kan baitu. Jadi nan dikecekan takilek ikan dalam lubuak, tantu jantan batino. Ka pai nyo urang lah baliak. Contoh, kalau iko nyo karajo dek si anu ko, ko iko sudah nanti, kan itu, itulah pasti tu kan. Walaupun baa ka hebat urang tu, walaupun baa ka santiang urang tu, walaupun baa ka siak urang tu, tapi apabilo bajalan dengan yang tidak muhrim di waktu malam hari atau di nan kalam, itu jarang nan dak ka marusak, nan dak ka barubah pendirian. Walaupun indak ka malampaui batas, tapi lah malabihi daripado sasuatu. Jadi di waktu bajalan di malam hari tu, dak ado yang nan dak ka babayo. Dak ado nan dak ka, karano dak lah kesempatan inyo. Urang ko dak muhrim, tapi lah raso-raso muhrim. Dak baa se lah doh. Iyo, nan malu ko nyo di nan tarang nyo ko. Dia laki-laki, dia padusi, padusi tinggi malu tu dak ado doh kalau tibo nan kanan. Dak ado malu lah. Itu je laki-laki. Jadi makonyo dijago itu sumbang dan salah tu. Dia apabilo lah bairiang jo salah, itu lah lain carito lah. Itu sasuai dengan hukuman dari nan ado di alam Minangkabau. Yaitu di wakatu abad ka-18 di tahun 36, sesudah itu seminar Bukik Marapalam, undang-undang kan dibuek. Ado Undang-Undang 20 namonyo. Nan salapan, nan 12, ado tabagi duo kan. Ha, tu dicaliak di sinan hukum urang lah. Kalau nan lah malangga di agamo, contoh, sumbang lah bairiang jo salah, lah terjadi perzinahan sinan tu, Al-Quran kan malarang. "Wala taqrabu zina," janganlah kamu tadekati zina. Kemudian Al-Quran nan lain di surah An-Nur mangecek lo, apabila terjadi ya seorang laki-laki lajangan atau wanita yang lajangan, terjadi perzinahan, itu urang tu dihukum daro lu. Dilambuik 80 kali tanpa kasih sayang. Dicambuik tu. Ha, makonyo tu di Aceh berlaku kan. Iya, iya. Nah, tu hukum agamo Islam. Memang sakaitu aturannyo. Kalau iyo lewat, makonyo urang Minangkabau dulu itulah nan dipakai. Bagus tu, karano adat basandi, sarak, sarak basandi. Sarak mangato adat mamakai. Dia kecek Quran itu yang dilakukan. Tak co kini dah, kini kabau tu ninggal Minang lah kurang kan. Ya. Tidak ada masalah dia lah dah. Ha, makonyo terjadilah pelanggar-pelanggaran yang tak cocok. Jadi padusi ko sangat berharga. Itu sangat berharga. Yang mangangkat derajat wanita ko adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, iya. Ha, yang mangangkat derajat. Betul juo urang Minangkabau mangangkat derajat wanita. Sahinggonyo jo pusako-pusako untuak padusi. Tu yang di rumah gadang tadi, bah, kek? Kito, ya, kek? Ha, yang di rumah gadang tadi tu. Iyo. Padusi dibuekan biliak dalam. Iyo. Dah tu mancaliak kalua. Jadi inyo tu mancaliak tu. Jadi kecek pituah urang gaek dulu, ari paneh jamua di lingkuik, ari ujan jamua di kaka, di sinan masiak samparono. Kan batua. Jadi, bangko tu, lah langang urang di tangah labuah baru tagak ka barando, lai buliah nyo pai tagak ka barando. Ha, lah langang urang di tapian baru buliah pai mandi. Lah langang urang tangah balai baru nyo buliah pai ka pasa. Baa ka batua? Karano inyo tu idaman urang. Jadi nyo tahan santiang kan batua. Ah, tu nan padusi nan babudi, nyo tahan santiang tu. Ah, mangko jadi buah pantun tadi tu. Jadi buah pantun dek urang lai. Pucuak umpaleh jo bintuang, padi tak namuah gadang lai. Tampak sakileh kalinduang, ati tak namuah sanang lai, batua. Tapi yo sakileh nyo, yo kok nan rancak tu pila dikaji dak? Ha, manitiak salero lah. Salero lah. Ha, kan itu ya. Ah, itulah nan tadi itu. Balum bakilek lah bakalan raso bulan 30 lah. Balum diliek dimakan raso satiok batang tubuah, batua. Ang kiro-kiro mancaliak rapalan mudo bagak? Iyo, Kak. Ha, jangan caliak lai, takana aja di rapalan mudo titik terang tu salero dia tak. Ah, itulah kiro-kiro kito mancaliak nan rancak tadi. Jadi kalau barang baharga, nyo latak dek kawan dalam kaco, iyo, manitiak salero dia. Ha, tapi kalau lah dibebaskan sajo bacuah, mano ka tinggi harago ah. Lah datang surang mamakai, lah datang surang malakekan. Lah bagai paluah nan tingga di sinan, nah, tu lai ka rancak jo namo lai dah. Walaupun babantuak. Walaupun ameh murni nan nyo buek kajan tangan dek urang, tapi lah tiok tangan malakekannyo. Ilang harago dak? Iyo. Itulah kiro-kiro. Jadi itulah nan gadih Minangkabau tadi itu. Itulah nan gadih jolong ka gadang, acang-acang dalam nagari, sumarak korong jo kampuang, sumanik labuah jo tapian. Pamenan mato den nan banyak, pamenan ati mandeh kanduang, kan itu. Itulah nan padusi Minangkabau. Kalau kini kan idak lah tadanga, si taruih onda ini inyo lah bakaja kalau, nah, halo, dah, ya. Kadang-kadang urang nan lalu dak maengong lah, tapi inyo dah, nah. Ha, iko beda Minangkabau kini. Itu kok dikecek, jadi kabau nan tingga Minang lah pai dulu. Istilah e kalau zaman kini, padusi nan mancari laki-laki. Ah, tu ah. Yo, kalau nyo kecek dek Arjuna Minang mah. Ah, tu ah. Idak baruak nan manjek karambia, karambia nan manjek baruak. Ah, tabalik ni. Ha, tabalik ya. Ha, jadi kalau dulu kan idak lah. Ha, galundi nan manjala. Ha, amo ko santan nan manjala. Ha, galundi nan mananti. Jantan nan manjala, padusi nan mananti kan baitu. Kalau kini lah tabaliak, galundi nan manjala lai. Ha, jantan tanang ditunggu. Kini padusi nan manjala, nan jantan lah sanang di rumah dak. Iya, iya. Ha, bara banyak kajadian kini tu. Amuahnyo uni dek padusi kan, nan laki-laki tu kan 4 hari, 5 hari di rumah dia. Padahal alun manga-manga lai lah. Iya, iya. Dek mano tarimo elok salanyo tu. Ah, iyo, ba kau jo uda kau kah? Iyo lai ka jadi, itu tanyo lah. Bukan itu yang harus ditanyo dulu doh. Lai minta izin kau ka mandeh kau datang kau tadi. Ka balari kau pai di rumah. Saro itu ditanyo. Awak kan punyo anak padusi lo. Ah. Ka samonyo. Ah, tapi kini kan urang dak ado masalah doh. Kalau ayam ilang kan nyo cari sajo-sajo. Tapi kalau urang ilang dak ado masalah urang dek. Ah, nyo lai kau nyo pandai baliak sorang lai je. Ko beda urang kini jo urang lamo. Ah, jadi kalau dek urang tu itu, jadi kalau padusi nan pandai mampatahakan budi, ya, ah, itulah nan padusi Minangkabau tu gitu. Dak amuahnyo apo lah. Kalau dulu zaman kami, nang batunang tu dak buliah, dak ado suo lah. Basabuik ka batunang tu dak kawa manamui lah tu. Kalau sudah batunang tu, ah, tu dak kawa basuo jo padusi tu lah tu. Kalau batunang den ka di Sukarami tu, ado yang ka bawah niak lalu, lalu dengan dak kawa lalu Sukarami dah. Itu digalakan urang, wak. Apa tu, Kak? Baru batunang, baru lah acok tu caliak aja lah. Oh, itu. Ah, cimeen urang lu. Jadi dulu, ah, kini nyo ngotong ka batunang, lah bapacaran tu, baru lah buliah pai pulang. Kadang-kadang lah bawa lalok di rumah kan, ah. Iya. Nah, itu dia. Jadi dulu urang tu ni apo, jadi bah Minang ko gitu. Jadi kalau dapek, kembali lah awak ka sinan baliak, walaupun dak ka 100%, cubo dipartahankan harga Minang. Bek nan Minang ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Sarak nan mangato, adat nan mamakai. Itu dari awal sampai akhir tu. Keseluruhannyo. Dak apo doh. Jadi, dek tu ko dikecekan, ah, kecek pitua Minangkabau malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Talampau cadiak, takadiak, talampau bodoh, taniayo. Sudah pasti tu. Kok talampau cadiak, takadiak. Bek aka kalau lah panjang nyo nak ngabek awak badan, ah, pandai ngabek kawan, ngabek badan lai. Ha. Kasudahnyo, kalayang lalok dek aka panjang kan. Ha, tu. Jadi itu nan malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Talampau cadiak, takadiak, talampau bodoh, taniayo. Jadi, a nan rancak manangah bak tulang pungguang. Jadi, kalau manangah ko, netral tagak awak namo lah. Ka kiri idak, ka kanan idak, bajalan luruih, bakato bana. Ha, itu yang paling sarik kini. Bakato bana tu. Nyo kini nan banyak kan mambanaan kato awak. Dak bakato bana tu, mambanaan kato awak. Ha, di awak tu nan bananyo. Urang ko salah tu tu. Ah, tu batua sanu tu. Padahal lah jaleh nan bana, yo sampai nan dak batua sanu tu. Ha, kecuali urang gaek tu tu. Ha, kasa bana, niniak mamak nyo katai ko sagalo macam. Indak bukan mangatai niniak mamak tu. Cuma den manyampaikan kato-kato pisapat alam Minangkabau nan den palajari manuruik Luruik Tambo. Kan gitu. Ha, kalau Nabi manuruik agamo, pi urang Minang ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, kecek Al-Quran, walaupun sapotong ayat, sampaikan. Sampaikan. Wajib lah manyampaikan. Nah, cuman kalau ragu di jalan, lari ka pangka. Ha, kalau takuik kanai badia, lari ka pangka. Ha, di ma pangka? Di simpang ampek, ah, datang ka simpang ampek. Alah. Cuma aja ladiang dibawa. Ah, lagi dibawa, ah, bawa kok situ cek, alasannyo. Ma dasar. Tu tasingguang kami dek tu. Ha, bukan nak den agiah dasar. Ha. Baco carito nan baju gadang sarawa gadang tu, sabananyo tu kan lah den agiah pangartian tu lalu. Tapi kalau kalua dari tu, batua iyo urang gadang sarawa kan, batua cek den ndak? Ha, itu kan lah dek karano inyo nan salah kalua daripado garis yang lah ditentukan. Bek urang Minangkabau semenjak dari abad ka-12 sampai ka abad 18, 600 tahun. 600 tahun tu bara kiro-kiro generasi tu?